Hais nyob zoo peb txhua leej txhua tug, zoo sab hab ua Vaajtswv tsaug kws lub sij hawm no kuv tau los ntsib peb txhua tug. Tshwj xeeb yog peb cov tub ntxhais hluas hom. Ib lub xyoo twg noj tsab peb caug tag mas yuav sib yuav coob coob le, cov yuav muaj hnub nyoog los muaj, ho cov kws tseem hnub nyoog tsawg tsawg los muaj, 2009 tej los muaj, leej yim leej rau tej los muaj. Ces muaj ntau leej ntau tug, cov kws has le caag los muaj, cov kws has tas ua caag maj yuav ua luaj puas tau txawj paab puag hab yawm ua hauj lwm, cov kws has tas pum luag tej sib yuav es luag tej naav khaub ncaws zoo zoo moog tsuj eev sib yuav es xaav yuav kuas moog thaij duab le luag tej. Lu lug Nyab Laj has tas cưới chỉ vì bộ váy cưới và cái áo đẹp, bức ảnh đẹp xwb na yog ib txha no ntau tug has le ntawd. Ces kuv tus kheej kag kuv yeej tau xaav has tas ua caag ua peb yuav moog yuav mom luag hom. Tab sis thaum kuv saib Vaajtswv txuj lug lug rua ntawm 1 Kauleethaus tshooj 7 nqai 9, peb saib saib nws has le caag os. 1 Kauleethaus tshooj 7 nqai 9 has tas, tab sis yog mej tswj tsis tau mej lub sab mej ca le sib yuav, yog mej sib yuav kuj yuav zoo dlua qhov kws mej lub sab pheej ntshaw. Thaum kuv lug pum hlo nuav kuv mam tshwm dleev lug has tas, qhov kws puab sib yuav mos mos, qhov kws puab sib yuav sai sai coob coob hlub kag xwb yuav, tsis yog has tas puab xaav yuav es yuav xwb. Kuv xaav has tas muaj tej nkawm kuj yog has tas koj pum kuv zoo nraug kuv pum koj zoo nkauj es nyam dhau lawm yuav xwb hom. Tab sis kuv xaav has tas feem coob tej zag yog puab ntshai tsam puab poob rua txuj kev txhum. Es yog has tas koj hab kuv wb tsis lug sib sau ua ib lub neej es wb pheej sib hlub le ntawd, es wb lub sab pheej ntshaw txug qhov kev kws nyob ua ke ua txij nkawm na hom, has kag le ntawd. Yog has tas yus lub sab pheej ntshaw nrug yus tus hlub ua txij nkawm ces peb kav tsij sib yuav, xib fwb Paulus has le ntawd. Nqai 8 nuav has tas, nwg nuav kuv has rua mej cov kws tseem tsis tau sib yuav hab cov kuj ntsuam has tas yog mej nyob ib yaam le kuv tsis txhob yuav ntshe yuav zoo dlua. Es yog has tas peb nyob tau ib leeg los peb nyob ib leeg, es peb txhob yuav yuav zoo dlua, zoo dlua tag tag le. Cas koj muab koj lub neej fij tag nrho rua Vaajtswv es nyob ib leeg, peb nyob ib leeg peb sib zug thov Vaajtswv. Nyob ib leeg, kuv xaav has tas nyob le caag los yeej muaj kev nyuaj sab le hom, tab sis yog peb nyob tau ib leeg nwg yuav zoo dlua tag. Koj yuav moog qhov nuav los koj moog koj, koj moog qhov peg los koj moog koj, koj xaav moog qhov twg los koj moog, vim yog koj lub neej hluas tsis muaj leej twg lug tswj koj, koj lug lawm koj nrad hab koj txiv koj mus ua yaam zoo, kuv xaav has tas puab yeej txaus sab. Tab sis thaum koj muaj ib tug txij nkawm lawm, koj tus txij nkawm yuav tsum txaus sab, yuav tsum doog i koj mam le tau moog. Koj tus txij nkawm tso cai lawm koj mam le tau moog. Ces yog has tas koj lub neej koj tswj tsis tau koj lub sab lawm mej kav tsij sib yuav. Tab sis kuv xaav has tas ca peb fij tag nrho nrug koj tus phooj ywg koj tus hlub fij tag nrho meb ob lub neej rua Vaajtswv es cog lug rua Vaajtswv, sib zug thov Vaajtswv tag tag kuas meb dlhau moog rua ntu kws meb lub noob nyoog txawj xaav, Nyab Laj has tas trưởng thành los rua le kws 20 moog rua 25. Es yog meb moog txug ntu ntawd no tes meb lub neej yuav txuj kev xaav nws yuav dlaav dlua, yuav txawj xaav dlua, yuav tsis muaj kev sib caav sib ceg ntau, feem ntau mas yog le hov hom. Tab sis yog peb yuav mos mos le kws 2009, 2008, 2006 no xwb ces peb tab tom nyob rua ntu hnub nyoog kws miv nyuas hab peb nyob rua ntu ntawd vim peb xaav muaj kev hlub dlhau lawm. Ces peb ntau zag peb xav xaav yuav peb tus hlub ces peb yuav lawm ces ua rua thaum peb yuav tau lawm ib lub hlis ob lub hlis moog ces koj mam le tshwm koj yaam phem tuaj, kuv mam tshwm kuv yaam phem tuaj, kuv mam tshwm kuv yaam tsis zoo, koj mam tshwm koj yaam tsis zoo ces peb tsis sib nyam lauj, dẫn đến peb ly hôn. Moog txug rua qeb kws ntau zag peb tsis sib hum ces peb sib tso le ntawd. Ces xaav txhawb rua koj tus tub ntxhais hluas tas sib zug thov Vaajtswv tag tag es meb ob leeg koom sab thov Vaajtswv kuas meb lub neej nyob moog hnub nyoog ib nyuag ntau meb mam le lug sib sau ua ke. Thaum ntawd meb txuj kev xaav txhaj le yuav ib nyuag dlaav zog. Yog le ntawd cia peb moog saib rua feem thib ob, feem nuav yog feem kws has tas yog peb tswj tsis tau peb lub sab ces peb ca le yuav zoo dlua. Yog le ntawd peb moog saib rua feem ob seb has le caag nyob rua ntawm nqai 3 moog rua nqai 5 has tas, tus txiv yuav tsum tsis txhob cais tus quas puj, hab tus quas puj los tsis muaj cai tsis txhob cais tus txiv. Meb ob leeg yuav tsum txaus sab rua ib leeg. Tus quas puj tsis muaj cai kav nws lub cev, tab sis tus txiv muaj cai kav tus quas puj. Tus txiv los ib yam li ntawd, nws tsis muaj cai kav nws lub cev tab sis tus quas puj muaj cai kav tus txiv. Meb ob nam txiv tsis txhob cais chaw pw, yog mej yuav cais, mej yuav tsum sib has kuas hum tsuav mam li cais hmo puav, txhaj li muaj sij hawm thov Vajtswv. Tab sis tom qab meb yuav tsum rov lug pw ua ke. Yog meb tsis ua li ntawd nyob tsam meb tshwj tsis tau meb lub sab ces dlab ntxwg nyoog yuav ntxag tau meb ua txhum. Qhov no has tas thaum koj tus quas puj tsis muaj cai kav koj lub cev, tus quas yawg los tsis muaj cai kav nws lub cev, tus quas yawg yuav tsum ca tus quas puj kav, hab tus quas puj yuav tsum ca tus quas yawg kav. Koj tsis muaj cai txwv koj, yog thaum meb lug ua txij nkawm lawm koj tsis muaj cai txwv koj. Koj tsis muaj cai txwv koj has tas tsis txhob nphaav kuv, yog koj tsis ca koj tus quas yawg nphaav koj li nws yuav moog ua hluas los muaj, moog tham lwm tug los muaj. Ho yog has tas tus quas yawg koj tsis ca koj tus quas puj nphaav koj nrug koj nyob ua ke, nrug koj pw ua ke, nws yuav moog tham hluas nraug los muaj, nws yuav moog ua lwm yam los muaj. Ces qhov no has tas, xwb los tas meb tsis txhob cais chaw pw. Pum peb ntau leej ntau tug kws yuav quas puj quas yawg tshab tshab, ca le muab yus tus txij nkawm tso nyob hauv vaj hauv tsev, yus mus ua dlaag ua zug rau nrag nraug. Kuv xaav has tas yog has tas meb ob leeg txaus sab hlo es koj tus txij nkawm has tas koj ca le moog khwv rua wb lub neej, kuv nyob tsev kuv mam le sib zug thov Vaajtswv rua koj, koj moog koj sib zug thov Vaajtswv rua kuv, es meb sib cais le nuav los tau yeej tsis ua caag vim meb muaj Vaajtswv. Tab sis yog has tas koj tus quas puj, koj tus quas yawg, koj tus txij nkawm twb tsis txaus sab rua koj moog le, es koj ca le txeem moog, koj ca le tshiv moog lawm xwb. Meb ua le ntawd ntau zag koj tus txij nkawm kws nyob hauv tsev lawm yuav raug kev sim sab, ho yog tus kws moog ua zug hauv nroog lawm kuj yuav raug kev sim sab vim meb cais chaw pw. Es ntawm nuav xib fwb Pov Laus yeej has meej hab tseeb le ntawd. Nqai 5 feem C nuav nws has tas yog meb tsis ua le ntawd nyob tsam meb tswj tsis tau meb lub sab ces dlaab ntxwg nyoog yuav lug ntxag tau meb ua txhum. Qhov nuav yog ib qho kev sim sab kws luj tag tag rua peb lub neej txij nkawm kws peb sib cais chaw nyob. Ntau zag meb nyob dleb dleb le nuav ces meb txuj kev sib tham sib txuas lus los nws kuj tsis tshua nkag sab ua ke hab ces ntau zag ua rua meb muaj kev sib cav sib ceg ntau tug ces ca le sib tso li lawm. Es xaav has tas peb lub neej txij nkawm peb ua teg dlej num ceg xaav kuas meb nyob ua ke, nyob ua ke, haus ua ke, pw ua ke, muaj kev sib raug zoo ua ke. Peb ua le ntawd peb lub neej yuav zoo dlua le kws meb ib leeg cais mus ib qho. Ib leeg cais ib qho zoo kawg le yog meb muaj Vaajtswv. Tab sis yog meb tsis taab pov has tas thaum meb sib cais lawm, meb lub neej yuav zoo le caag, meb txuj kev xaav yuav zoo le caag, meb lub neej meb tswj puas tau, koj lub sab ntshaw koj tswj puas tau, ces thov kuas meb kaam tsis nyob ua ke es tsis txhob sib cais le ntawd. Es nqai 7 nrag nuav moog nws txhaj le has tas qhov tseem ceeb kuv xaav kuas mej ua lub neej ib yaam le kuv tab sis Vaajtswv pub nyag muaj nyag sab, ib leeg nyam los ib yaam. Txhaj le moog rua nqai 8 hab nqai 9 has tas yog peb nyob tau nyob ib leeg zoo dlua, ho yog peb nyob tsis tau los peb yuav zoo dlua le kws peb lub sab pheej ntshaw. Es ncu ntsoov has tas ib, yog koj tswj tsis tau koj lub sab lawm tag meb ca le sib yuav. Ob, thaum meb sib yuav lawm, txaus sab rua qhov kws meb yuav cais nyag nyob nyag ua nyag dlej nyag num, txaus sab rua qhov ntawd es meb txhaj le tsis poob kev txhum. Ho yog has tas meb paub has tas meb yuav cais tsis tau le ntawd, tsis txhob cais chaw pw, tsis txhob cais chaw nyob, meb ob nkawm nam txiv yuav tsum nyob ua ke txhaj le muaj txuj kev sib raug zoo. Thib peb, tsis txhob sib nrauj hab. Yog meb twb yuav lawm tsis txhob sib nrauj, tsis txhob ca txuj kev sim sab lub neej hluas kws koj twb yuav lawm es koj tseem yuav tau ob peb hlis koj tseem xaav txug koj tej kev ua hluas es koj xaav moog kev sib nrauj, es koj sib nrauj los nwg yeej txhum le lawm hab. Es ncu ntsoov has tas ib, koj xaav yuav koj tus txij nkawm ca le yuav zoo dlua le kws koj lub sab pheej ntshaw. Ob, yuav lawm meb tsis txhob cais nyag nyob nyag. Los yog meb txaus sab, meb muaj Vajtswv es meb caw nws nyab nyas los meb yeej tseem muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo rau ntawm Vajtswv los haj yam zoo. Thib peb, tsis txhob sib nrauj hab. Vajtswv txoj lus has tas yog meb sib nrauj lawm yuav yuav ces yuav yog tus kws rov qab sib nrauj ntawd lug hab xwb. Ces ua Vajtswv tsaug uas muab Vajtswv txoj lus li ntawd lug tham rua peb xwb. Es tug tub ntxhais, tug tub hluas ntxhais hluas, koj lub neej tau zag ua rua koj nyam koj tus nkauj heev dlhau lawm es koj xaav yuav nwg. Ntau zag ua rua koj tswj tsis tau es koj yuav nwg los yeej tsis txhum li, tab sis qhov tshwj xeeb yog meb paub tswj meb lub neej uas muaj txuj kev hlub raws li Vajtswv txuj kev cai xwb. Es ua Vajtswv tsaug ntau, sib ntsib dlua.